ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ። ሻሎም Guds församling. ከመይ ጸኒሕኩም? ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ኢና መጺና ዘለና። Hur har ni haft det? Det är broder Saladin med broder Sem. እዚ ንጎ ንጎ ድወርድ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራምና እዩ። Och det här är programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ኦኬ፣ ሎማዓንቲ ድማ ሻውዓይ መዓልቲ ካብታ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ነንብባ መጽሓፍና ኢና ክነካፍለኩም። Och idag är vi på den sjunde dagen som vi följer i det månadsvis boken vi har. እዛ መዓልቲ መዓልቲ ነቕርበልኩም ዘለና ቃል ብመጽሓፍ ስለ ደላትና፣ እዛ መጽሓፍ ኣብ ኢድኩም ትደልዩ ክሳዕ ዝደለኹሞ መጽሓፍ ክንሰደልኩም ድልዋት ኢና። ስምኩም፣ ኣድረስኩም፣ ዘለኹሞ ቦታ ጥራሕ ንገሩና። Och det här dagliga ordet vi har så är den skriven i en bok, så för er som vill ha den tillgång så skicka till oss information så kommer vi kunna skicka den till er. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ኣምላኽ ስለ ዘቐደመና ንሕና ድማ ነቐድሞ ድብል እዩ። Och dagens ord det är: eftersom Gud prioriterade oss först, låt oss prioritera honom först. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ማቴዎስ ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 33። Så i Matteus evangeliet kapitel 6, vers 33. ቅድም መንግስቲ ኣምላኽን ጽድቁን ድለዩ፣ እዚ ኩሉ ድማ ይውሰኸልኩም ይብል። Det står: Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. ንእግዚኣብሔር ኣምላኽ ቅድሚ ዝኾነ ነገር ኣብ ህይወትና ቀዳምነት ክንህቦ ይግብኦ እዩ። Att vi ska kunna ge första platsen till Gud före allt, det förtjänar han. ምኽንያቱ ንሱ ቅድሚ ኩሉ ስለ ዘቐደመና። Och det är för att han prioriterade oss först före allt. ማለት እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ልቡ ዓቢ ስፍራ እዩ ዘለና። Så vi har en stor plats i Guds hjärta. ኣብቲ ናይ መጀመርታ ክፍሊ ናይ እግዚኣብሔር ዝለዓለ ናይ ልቡ ድሌትን ደረጃን ኣብኡ ንዓና ሰሪዑና እዩ። Så i hans första plats, i hans första vilja, det han vill göra Gud, han har satt oss där. ሰብ ማለት ኣብ ልቢ ኣምላኽ ዝለዓለ ክብረት እዩ ዘለዎ። En människa är stor betydelse inför Gud. Det är den bästa värde vi har inför honom. ክፈጥረና ከሎ ካብ መጀመርታ ዘፍጥረት እውን እንተሪኢኹም ብመልክዑን ብምስሉን እዩ ድብል። För när ni ser i de första kapitlen i Första Mosebok, vi ser att han har skapat oss till hans avbild. ኣቱም ብሩኻት፣ ክሳዕ ክንድዚ እግዚኣብሔር ኣቐዲሙና። Det är till den här nivå Gud har satt oss först. ንዓና ደጊሙ ንኽረክብ ድማ እቲ ሓደ ወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ይፍቂሩና። Och även för att kunna försona oss med honom, han gav oss hans enda älskade son. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ካብ ዘለዎ ተረፊ ይኮነን ሂቡና። Gud har inte gett oss hans rester av det han har kvar. ኖ፣ ኢየሱስ ካብ ንኣምላኽ ዘለዎ ተረፍ ኣይኮነን። Jesus är inte en rest eller en som var kvar för Gud. ኖ፣ እግዚኣብሔር ዘለዎ እዩ ሂቡና። Gud gav oss allt som han hade. ድሕሪ ጎይታ ወላ ሓደ ነገር የብሉን ኣምላኽ። Gud har ingenting efter Jesus. ምኽንያቱ ኢየሱስ ናይቲ ዘይረአ ኣምላኽ ገላጺ ኣምላኽ እዩ። Och det är för att Jesus är den som visar fram Gud i till det synliga. ኢየሱስ ማንነቱ እዩ፣ ህይወቱ እዩ። Jesus är hans identitet, hans liv. እግዚኣብሔር ህይወቱን ዘለዎን ይሂቡና። Gud gav oss hans liv, allt det han hade. ክሳዕ ክንድዚ እግዚኣብሔር ኣብ ህይወትና ቀዳሞት ስለ ዝሰርዐና፣ ኣብ ሓሳቡ ቀዳማይ ደረጃ ስለ ዝሃበና እዩ ኩሉ እንትንኡ ሕሊፉ ሂቡና። Och det är därför, eftersom han har satt oss först i hans hjärta, han gav oss allt som han kan tänka sig ge. ከመይ ንሕና ኣብ ኩሉ ነገራት ንኣምላኽና ቀዳማይ ደይ ንሰርዖ? Hur kan vi inte ge Gud allt det vi har och lägga han först då? ይመስለኩም ይኸውን ገለገለ ሰባት ከምቲ ብኣፍና ንዛረቦ ንኣምላኽ ቀዳማይ ድሰርዓናዮ ድመስለና፣ ግን ብግብርና ከምኡ ይኮንናን። Ni kan ibland tänka att ni har satt Gud först i allt genom era ord bara, men ni kanske inte lever som det. ኣብ ሰሙን እኳ ሓንቲ መዓልቲ ካብ ስራሕኩም ኣፍቂድኩም ኣዕሪፍኩም ንቤት ኣምላኽ ክትመጹ ግዜ ደይትቡሲ ከመይ ጌርኩም ኢኹም ንኣምላኽ ቀዳማይ ትሰርዑ ኣብ ህይወትኩም? När ni inte har möjligheten ens att ta en dag ledig i veckan för att kunna komma och ära Gud i en församling, hur kan ni säga att ni ger allt till Gud? ኖ ኖ ኖ ኖ ኖ። ክሳዕ ክንደይ እግዚኣብሔር ኣብ ህይወትና ቀዳማይ ደረጃ ከም ደይሰራዕናዮ በቲ ንኣምላኽ ንቦ ግዜ ብኡ ጌርና ኢና ንፈልጦ። Så ett sätt att kunna testa oss och veta till vilken nivå att vi inte har satt Gud först i vårt liv, det är när vi kollar hur mycket tid vi har gett honom. እስኪ ክሓተኩም፣ ንቤተሰብኩም ኣብ ሰሙን ክንደይ ግዜ ትብዎም? Så låt mig fråga er, hur mycket tid ger ni till er släktingar eller släkt? እንተ ደኣ ንሓዳርኩም ንደቅኹም ኣብ ሰሙን ሓንቲ ግዜ ትኸልእዎም እንድሕር ኮንኩም፣ ኣብ ሰሙን ሓንቲ ግዜ ደይትረኽብዎም እንድሕር ኮንኩም፣ ብትኽክል ኣይኮንኩምን ትመላለሱ ዘለኹም። Så låt mig säga till er, om ni inte ens ger tid för er familj, era barn, en dag i veckan, så vandrar ni inte på rätt sätt. ስለዚ ንቤተሰብኩም ኩሉ ግዜ መዓልታዊ ግዜ ኣለኩም። Så ni har varje dag tid för era barn, er ሰበይቲ familj. ንሰብኣያ መዓልታዊ ግዜ ኣለዋ። En fru har tid till sin man flera gånger i veckan. ንደቃ መዓልታዊ ግዜ ኣለዋ። Till sina barn, hon har dagliga tid. ሰብኣይ ንሰበይቱ ከምኡ። En man till sin hustru, samma sak. What about God? Men hur mycket med för Gud? ንቓል ኣምላኽ ክንደይ ግዜ ኣለና? Hur mycket tid ger vi till Guds ord? ንጸሎት ክንደይ ግዜ ኣለና? Hur mycket tid ger vi till bön? ንሕብረት ክንደይ ግዜ ኣለና? Hur mycket tid lägger vi åt gemenskap med Guds barn? ገለ ገለ ተለሚንና ኢና ቤተ ክርስቲያን ንመጽእ። Vissa av oss, vi blir tillbedd, vi blir pushade, man bönar oss att komma till församlingen. እንታይ ዓይነት ክርስቲያናት ኢና? Vad är vi för sorts för kristna? ካብ ከምዚ ዓይነት ህይወት ክንወጽእ ኣለና ብሩኻት። Vi måste verkligen komma ut från det här sorts liv. ከመይ ጌርና ኢና ተለሚንና ናብቲ ምስ ቅዱሳን ሓቢርና ንእግዚኣብሔር ኣቦና ክብሪ ንበሉ ስፍራ ተለሚንና ንመጽእ? Hur kan man bli tillbedd att komma till Guds församling? ኣዚና ስጋውያን ስለ ዝኾንና እዩ። Och det är för att vi är väldigt köttsliga. ኣብቲ መንፈሳዊ ነገር ስለ ዘየለና እዩ። Det är för att vi inte befinner oss i det andliga. ሓደ ግዜ ዝዓበና እዩ ድመስለና። Vi tror vi har vuxit, ግን ከኣ ብጣዕሚ ቆልዑ ኢና። men vi är väldigt barnsliga. ሓደ ግዜ ድፈለጥና እዩ ድመስለና። Ibland tror vi att vi vet ግን ከኣ saker, ወላ ሓደ የብልናን። men vi har ingenting. የሱስ ነታ ገረብ ብርሑቕ ርእይዋ። Jesus såg den här träden på långt avstånd. ቆጺላ ብዙሕ ፍረ ርእይላ። Han såg att den hade mycket växt. ከምቲ ብርሑቕ ትረኣዮ ዝነበረት ዘለዋ መሲልዎ ምስ ቀረባ ግን Men så som han trodde att den hade frukt och han kom nära den, ባዶ ኮይና ጸኒሓቶ። han såg att den var tom. ብዙሓት ክርስትያናት ከምኡ ኢና ኮይንና። Och många kristna av oss har blivit så. ማለት ከምቲ ብርሑቕ ጎይታ ጎይታ ንብሎ ኣይኮንናን። Så som vi ser på långt avstånd, Herre, Herre, vi är inte så. ማለትና ኮይኑ ንጎይታ ኣብ ህይወትና ኮንሽስ ብዝኾነ ማይንድ ቀዳምነት ኣይሃብናዮን። Vi lägger inte Gud med riktigt medvetande i vårt hjärta, i vårt sinne, första platsen. ካብዚ ነገር እዚ ንመለስ። Låt oss gå bort och vända oss från det här. ጽባሕ ንጎ ጎይታ ክሓተና እዩ። Morgondagen kommer Herren fråga oss. ሽዑ እንታይ ክንምልሰሉ ኢና? Vad kommer vi ge han för svar? ስርዓት ጌርኩም ናብ ቤት ኣምላኽ ተመላለሱ። Ha ordning och gå tillbaka till ምስ ጎይታ församlingen. እኹል ግዜ ውሰዱ። Spendera tid med Gud. ነዚ ነገር ኣይትለመኑ። Var inte folk som man blir tillbedd, snälla, snälla för att komma till det här. በፍጹም ደይትልመኑሉ ግዜ ይመጽእ ኣሎ። Det finns en tid där ni inte kommer bli tillbedda för att komma till det här. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ወንጌል ማቴዎስ I Matteus evangeliet, ምዕራፍ 6 kapitel 6, ካብ 19 ክሳብ 21። från vers 9 till 21 står det. መዝገብካ ኣብ ዘለዎ ኣብኡ ድማ ልብኻ ኣሎ። ስለዚ ብልዒ ኣብ ዘይበልዖ፣ ነቐዝ ኣብ ዘይነቕዞ፣ ሰረቕቲ ኩዒቶም ኣብ ዘይሰርቅዎ፣ ኣብ ሰማይ ደኣ መዝገብ ግበሩ እምበር፣ ብልዒ ኣብ ዝበልዖ፣ ነቐዝ ኣብ ዝነቕዞ፣ ሰረቕቲ ኩዒቶም ኣብ ዝሰርቅዎ፣ ኣብ ምድሪ ንዓኻትኩም መዝገብ ኣይትግበሩ። Från vers 19 står det: Samla er inte skatter på jorden, där rost och mal förstör och tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla er skatter i himlen, där varken rost eller mal förstör, där inga tjuvar bryter sig in och stjäl. För där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. ልብና ኣብቲ ኣብ ውሽጥና ቀዳምነት ደረጃ ሂብናሉ ዘለና ጉዳይ እዩ ዘሎ። Vårt hjärta befinner sig endast där vi har satt etta i vårt hjärta. ኩሉ ነገራትና ናይ ስጋ ነገር ዘቐደምና ሰባት እንድሕር ኮይንና፣ ኣብቲ ነቐዝ ዝነቕዞ፣ ሰረቕቲ ዝሰርቆ ኣብኡ እዩ ዘሎ ልብና። Så om vårt hjärta tänker endast på det som är köttsliga, då befinner vi oss där det finns mal, rost och där tjuvar kan bryta sig in. መዝገብና ኣብ ሰማይ ኣይኮነን ማለት እዩ። Det betyder vår identitet är inte i himmelriket. መጽሓፍ ግን እታ ህይወትኩም ኣብ ሰማያት ተሰዊራ እያ፣ ምስኡ እሞ ነቲ ብላዕሊ ዘሎ ሕሰቡ እዩ ዝብል። Men Guds ord säger, era liv är satta i det himmelska, så tänk på det som är ovan. ብሩኻት ኣሕዋተይ፣ ሎሚ ከም ሓውኹም ክዛረበኩም። Så mina syskon, låt mig tala till er som är broder idag. ንገሊኹም ከም ንእሽተይ ውሉድኩም ክዛረበኩም። Till vissa av er jag kommer tala till er som er son. ንእግዚኣብሔር ቀዳማይ ደረጃ ንሃቦ። Sätt Gud först. ንእግዚኣብሔር ቀዳማይ ደረጃ ንሃቦ። Låt oss sätta Gud i den första ኣምላኽ ናይ ትርፊ ግዜና ኣምላኽ ኣይኮነን። Gud är inte en Gud som får det som är rest i våra liv. እግዚኣብሔር ናይ ትርፊ ግዜኻ ኣምላኽ ኣይኮነን። Gud är inte din Gud som du ger rester bara. እንተ ደይ ኮይኑ ኣይትፈልጥን ኢኺ ንጎይታ። Om det är så, så känner du inte Gud. ኣምላኽ ባርኽኩም። Gud välsigne er.